Þetta var rosalegur leikur. Já, þetta var það. Mikið skorað, sem að svolítið kannski óalgengt í svona úrslita viðureignum. Kannski markmennir líklega búin með undir pari á þessi viti nú einhverjum stjórnfræði og varnirnar eftir við líka. Nefna sjókina það hafi verið svona ógeðslega góð. Já, Ingvar kom þá aðeins upp hjá ykkur í seinnihálfleik. Já, já, og Helgi og Birkir mjög góði markmenn þegar voru að taka vítakost og dauðafæri líka. Þannig að kannski voru ekki einhvern veginn held. Þú ert nú vanur að já, hafa forystu svona eða leiða í ýmsa leiða en þú nærði ekki, eða þitt lið nærði ekki forystu fyrir inn í seinnihálfleikum hér. Hvað varst, þú var alltaf ánægð með fyrirhálfleikinn eða? Já, bæði og, sko, við höfum reynda verið undir á móti allt oft í vetur og þannig að þetta hefur seglað svolítið til og frá og það bara hefur dottið okkar meginn hingað til en ég held að þessi sería sé núna eftir aðeins, sko. Betri seinni hálfleikur, fannst þér eitthvað vera að í fyrri hálfleik? Já, mér fannst þér svona vera svolítið skref og eftir varnarlega, vorum ekki eins og þá að klukka og Þeir fengu svolítið að spila sig í góð færi og eins var svolítið hyggst að sókna leiknum svona kannski miðbygg fyrir hálfleik segir maður rétt og voru svolítið svona einn og einn ára sér upp úr þurru sem skilar engu. Er stressið að segja til sín á vellinu þegar það er tróðbult stúka og þetta í húfi? Þið ættum við svolítið sem að þekkja þetta? Já, já, og ég held að selfisingar ætti að þekki þetta miklu meira en við þrátt fyrir okkar við erum í fyrra. En ég var alveg ánægð með mína ungu strákar og þeir stóðust álagið þegar áhult að halda. Þannig að þeir viltu svo eflast með hverri raun og vorum bara að vera það áfram því að hvað er það sem þarf að gerast ef við ætlum að fara að dæmið. Bæði lið búin að vera undirbúið sig fyrir þetta í síðustu daga eitthvað sem að var að koma þér á óvart sem að Selfoss komið yfir hérna? Nei, nei, ég held ekki og við ekkert frekar þeirra sko, þetta bara spurning hvort liðið framkvæmi hlutina betur sko, það getum hendi einhverja öðru í sig varnir og allt en ég held að við séum að æfa fyrir allt meira að minna sko. Á hvernig þú vona í næsta leik? Svið bara svipuðum leik og það verður krefjandi að spila þar, alltaf gott að spila þar, verður öll að fyrir dús og okkur hefur gengið hýtt þar þegar það hefur verið vel mætt. Sæðan byrði fyrir það, þannig að ég er kýst bara við öllu leik og vonandi dettur við aftur okkar meginn. Takk fyrir það, Kongir. Takk.